Gedebrek selanang. Bang juragan, saya cuma bisa bilang gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apa abang pada kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan? Ini hari ini pagi gua kepengen tahu dari mana mau kemana lu bawa rombongan. Pagi-pagi udah galak amat, Bang. Bang, sebelumnya saya mohon maaf nih. Kalau kedatangan saya jauh-jauh dari Depok sama Bang Michael bawa barang beserta rombongan, kurang enakin di hati abang saudara semuanya. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata Bang Michael, kalau emang tuh tubuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kudu abang rautin. Maksud lu? Nih saya datang kemari pagi-pagi kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan. Udah barang tentu ada yang saya mau sampaikan. Abang pagi-pagi datang ke kebun kopi bawa rombongan segini banyak, ada maksud dan tujuan. Niatnya begitu. Ada yang mau disampaikan. Begitu adanya. Bang, tadi kalau kata abang potong sebatang kudu saya raut-rautin, petil jambu pelurunya buat si peletokan. Maksud lu? Kalau abang datang kemari ada yang mau dibilangin, nih gua kepengen tahu emang kira-kira ada apaan. Wah, abang belum tahu urusannya apaan? Lah gua belum tahu apa abang datang kemari mengunting gelas aqua. Bang Michael, kemarin jauh-jauh hari kita mau datang nih hari ini pagi udah ngomong apa belum bisa? Udah. Bang, kata juragan saya udah. Sekarang saya mau tanya, abang orang kebun kopi apa orang kontrakan? Wah, abang kayak kenal saya. Abang boleh tanya orang segini banyak kenal saya apa kagak? Oh, kenal ibu-ibu. Kagak. Nah, yang bener abang ada kenal. Ini yang sering nongol di TV. Oh, abang Kris. Saya yang sering main sinetron. Iya, Kris. Artis PA. Oh, Sekerit artis. Ya kalau malam sering nyanyi. Oh, abang penyanyi siapa emang? Abang kenalin. Siapa? Ridho Roma. Temennya biskuit Roma. Itu mah biskuit Roma. Bang, kalau kata Bang Michael, kalau emang pelurunya buat si peletokan, lontarannya berbidik si burung merpati. Kalau abang mau tahu kira-kira urusannya apaan, udah barang tentu lantarannya sejantung hati. Bang, omongan lu harus semoga banget bang sama muka lu. Bang, lu datang kemari keluar-keluar pagi-pagi ngomong jantung hati ditawain tuh sama anak gua. Mendingan abang pulang dah. Iya. Ini urusannya juragan saya mau nyemplung sumur kalau saya pulang. Abang datang kemari lantaran apaan? Jantung hati. Jantung hati. Bang, gua bilangin di kebun kopi jantung hati kagak ada. Jantung pisang. Perempuan. Perempuan. Abang datang kemari lantaran perempuan. Gitu. Bang, asal abang tahu di kebun kopi yang namanya perempuan banyak. Jadi nyak gua yang lagi main sepatu roda juga perempuan. Abang emang pengen tahu nih saya datang kemari gara-gara siapa? Lah saya belum tahu, saya kepengen tahu. Sekarang saya pengen tahu, sebutin siapa tuh nama perempuan. Nama perempuannya? Iya. Bang Michael. Calon ipar saya siapa namanya? Calon ipar saya siapa namanya? Bapaknya siapa? Masyur. Abang dengar barusan? Siapa? Empor ini binti Babe Masyur. Wet. Tadi apaan lu kata? Ngagetin gua aja lu. Empor ini. Abang bilangin sama juragan abang. Cuma-cuma beli lemari, tapi saya nggak ada kuncinya. Cuma-cuma juragan abang datang kemari, tapi sayang Empor ini udah saya punya. Mendingan abang pulang sama juragan abang, kawin sama janda belakang. Oh, bagaimana? Lu tanya juragan lu. Enak disuruh berantem. Gimana? Hah? Jantung hati. Mau masih abang gua terusin? Gua terusin. Abang nih hari nih pagi mau ngambil empor ini. Bukan mau ngambil, mau ngawinin. Mau ngawinin. Bisa-bisanya abang ngomong begitu. Lah emang? Bang, buat ngedapetin empor ini kagak gampang. Jadi? Kudu ada syaratnya abang sanggup. Oh, ada syaratnya? Begitu. Abang sebutin dari A sampai Z saya sanggupin. Abang sanggupin? Gua sanggupin. Fotokopi KTP, kakak, kartu keluarga udah lengkap semua. Beres. Besok motor turun. Oh, perempuan. Bang, tadi kalau kata abang lontarannya berbidik si burung merpati berkepak hilangan sampai kampung Cibatu. Jadi kalau abang datang kemarin mau ngedapetin por ini si jantung hati, nih abang kudu langkain jawara sepalang pintu. Apa abang kata? Apa abang kata? Langkain. Abang mendingan abang nggak ada sponsoran biar saya langkain satu. Buset. Lu kata gua gajlukan, jabar pukul. Gua ingin opiat pukul. Bang, biar urusan saya aja, Bang. Bang, bulan dua jangan dihitung-hitung, baca rawi pelan-pelan. Saya malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi gak bisa ngaji sama main pukulan. Cukup, stop. Cukup, taruh pada kumuh lagi. Cukup, jangan banyak-banyak, taruh pada kumuh. Bagaimana abang masih sanggup apa kagak? Sanggup, Ben. Bang, asal abang tahu, saya bilangin semalam jawara saya 10 orang di orkes mati. Berantem sama dia? Mati 10 orang. Berantem? Lagi joget ketiban salon. Bang, kalau kata Bang Mekan, kalau emang kepak hilang anginnya sampai kampung Cibatu, hampir bertamu jamuannya si kue putu. Kalau emang syaratnya kudu begitu, nih saya juga bawa jagoan yang paling nomor satu. Nomor satu saya Bang. Tar dulu. Abang tadi ngomong datang kemari bawa jagoan. Lah ini apa tukang agar lu kemari? Gua tukang agar, Bang. Tukang apa? Tukang pangkek. Buset. Lu keluarin. Bang, ke Bonono jalannya lurus ke Kampung Rawa beli semangka. Kalau gua udah niat jalanin jurus, anak perawan pada suka. Suka ngapain? Tak tabokin. Buset. Apaan nih barusan bang-bakan kayak kalung? What? Lu udah serabat aja. Gua pengen nyerobot dia udah jauh banget. Jauhan. Mau apa? Lu maunya apa lu? Lah gua mau sambut jadi pantun jadi, Bang. Oh, pantun sambut jadi pantun jadi? Iya. Bang, lu mah bukan lawan gua, Bang, mendingan ini. Lawan ini. Kita dikit. Iya. Tar dulu, saya nggak senang kucing saya abang serabas robot begitu aja. Wah, tar lu, Bang. Ini jawara lu ngapa, Bang, matanya kedap-kedip? Karena emang gaya saya, Bang. Kira gua cacingan kali. Saya bukan cacingan. Terus apaan? Mata saya kesilitan. Ya kesilitan mah gigi, Bang, bukan mata. Saya gigi saya. Terus abang apa? Saya sambut jadi pantun jadi, Bang. Abang keluarin pantunnya. Bang, kenang-kenang si gambang promong, kendang sambut ketalu berkeprak-keprek. Abang di depan saya jangan sombong, saya ngeliat tampang mulut abang kayak anak tekek. Apa abang kata? Anak tekek. Kagak sekalian kayak bulu ketek, Bang. Bang, kalau tuh gendang sambut ketalu berkeprak-keprek, rapat repet bunyi trompet. Kata abang saya kayak anak tekek, tapi banyak cabai-cabai yang pada kepelet. Abang, Bang, ini satu-satu banyak banget. Saya pantun, Bang. Kira saya beneran. Bang, berkelahi jangan kata di darat, di laut. Masih abang jawanin? Di laut. Masih abang jawanin? Ya kelelep lah. Kalau nyiramnya pakai aqua, apa namanya? Pakai teh botol. Bang, lu kayaknya jago banget, Bang. Bang, kayaknya jago banget. Lah saya udah lama di Jepang. Mana katanya ini masih Banten, Bang. Saya kan turis, Bang. Turis. Turis, turis. Lari dulu, Bang. Oh, Bang di Jepang belajar samurai. Bukan. Ngikutin bahasa gua. Bukan. Terus ngapain? Bantuin Ultraman. Ya, Abang, kayaknya saya lihat pikiran apa, Bang. Saya nangis, Bang. Oh, nangis. Dayu, tong, pulang, Bang. Ini kaki gua bengkok. Bagaimana? Ada sampai kuyuk. Lah jawara saya kalah berjanda, Bang. Bercanda, Pak Ol. Oh, udah ganti ya? Lah dulu. Bang, abang jangan senang dulu, jangan bangga dulu. Saya bilang ini baru adenya nih, Bang. Oh, ini baru adenya. Ini abangnya, abang kenalin nih. Oh, ini abangnya. Iya, lihat buntu. Gua abangnya. Keluarin jawara, Bang. Tadi doang. Orang begini mah gua yang ngadepin. Oh, abang yang ngadepin. Gua yang ngadepin biarin. Bang, mendingan abang pulang daripada muka abang saya gamparin abis pada Lah pulang. sampai pada belang, Bang. Asal abang tahu, kemarin kuda zebra saya gamparin abis pada belang. Ah, kemarin dong pantat monyet 40, monyet digamparin habis merah. Pantat monyet dari lahir emang udah merah, Bang. Ah, segala apa. Yang sononya bang. Salah. Yang sononya. Bang, ini asal abang tahu, di perut saya robek 20 jahitan. Oh abang bacok. Bukan, Kesar besi. ucus buntu. Apa lo? Eh bang, gua juga punya pantun buat lu. Beli gedang sepikul, lu nantang. Gua pukul. Gua takes. Gua Gua angkat kaki gua. Gua pukul. Gua terbang. Bang, gua baru kali ini bang gajah terbang bang. Setahu gua mah gajah dia bro. Buktiin. Bang, bantuin saya bang. Oh jadi lu minta bantuan gua? Gua minta bantuan bang. Licin banget kayak belut bang. Lu kalau nginjek jangan di depan bang. Jangan tuh kesirian. Maaf, gua mau dikeroyok kok bang. Mau nanya, berani. Bang, dia lu tanya sama juragan lu, nih Ari terusin apa kagak? Kalau gua tanya lu dah. Juragan, ini urusan diterusin aja nih. Soalnya main golok juragan. Terusin. Juragan sih enak, terus. Saya mau telur. Eh bang, kita dipasang buat beneran. Hari kita berantem, kita buktiin siapa yang menang. Tar dulu. Diam lu pada lu. Lu siapa lu kedebrak-debrek gua lu. Lu ketemu ngonyet. Gua nge-request. SD 2 kelas. Oh jadi abang main kerok-kerokan berdua? Keroyokan. Oh, dari ganti ya? Senangnya banyak bang. Abang pegang request. Kamu udah bang. Oh, senang pisan gua. Bang, bos ikut-ikutan. Bukan. Udah tahu, udah tahu. Buset, calon. Baik. Buset dah. Jawara lu udah dikekeran lagi bang. Buset, jawara gua dimandiin kayak kembang pisang. Ini abang nggak mau berantem aja jadi beneran ini. Ah, gua dibayar bang. Bilangin sama lu. Apa? Gua dibayar pakai duit beneran. Bukan yang apa, bayarin harus berapa pala jawara saya yang pada hancur. Jalan di mana orang kaya, lu mau ngapa? Besok-besok kalau nyiramnya pakai aqua. Maksudnya? Extra jos. Ini bagaimana? Apa juragan saya Bang Michael? Apa rombongan lu boleh masuk? Waduh, Bang Michael buat kesungguhan hatinya buat ngedapetin empor ini luar biasa nih hari jawara saya sampai pada basah kuyup semua. Tapi maaf Bang Michael kalau kata saya sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa. Meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat Bang Michael sungguh luar biasa. Tapi maaf masih ada syarat yang kedua. Apaan? Syarat yang kedua. Perasaan syarat dulu dah. Nah ini urusan perempuan Bang, jangan dimain-mainin Bang. Oh begitu? Iya. Abang sebutin syarat keduanya apa? Abang si Asam Keranji jatuh di kali angke, arusnya deras kudu abang iring-iringin. Udah bertahun-tahun orang kebun kopi pandai mengaji, sekarang lagu sikenya yang gue saya dengerin. Oh ngajinya. Urusan akhirat ya Bang. Urusan akhiratnya. Gitu ya, Bang, Bang. kalau kata Bang Michael, kalau kata kali angkenya deras kudu saya iring-iringin, terhalang kayu-kayunya si ranting jati. Kalau emang syarat ngaji, sikenya abang mau dengerin. Nih abang tolong dengerin dengan senang hati. Ada, ada gua bang. Lu bagian berantem. Iya. Pakai mic tadi dulu. Muhammad. Begitu. Selesai langsung masuk. Nah, bagaimana Bang? Merdu kagak? Oh, abang sampai merinding. Sampai keringetan saya, Bang. Ya, saking kusunya berarti itu. Emang lagi panas banget tadi, Bang. Saking kusunya kali. Terus bagaimana? Iya. Ini mau diterusin kagak? Waduh, rasa-rasa cukup dah, Bang. Urusan pantun, urusan silat, sampai urusan akhiratnya udah saya dengerin, Bang. Gitu. Iya, Bang. Kalau kata juragan saya, Bang, penting mangga bertangkai tiga, kampung Babakan nama satunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia. Kalau emang Abang Michael yang jadi mantunya. Juragan saya cuma bisa bilang, ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Ahlan bika, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.